Show TV'nin fenomen dizisi Kızılcık Şerbeti, yayınlanan son bölüm fragmanıyla yine sosyal medyanın gündemine oturdu. Yeni bölümde tansiyon giderek yükseliyor. Mustafa'nın ani dönüşü, hem izleyiciler hem de karakterler arasında büyük bir merak yarattı. Mustafa'nın kafasında ne planladığı ise yine merak konusu. Kızılcık Şerbeti'nin yeni bölüm fragmanında Doğa, Cemre ile birlikte trafik kazası geçiriyor. Arabanın takla atmasının ardından Doğan'ın hayatta kalıp kalmayacağı merak ediliyor. Bu fragmandan sonra, Doğa diziden çıktı mı sorusu akıllara geldi. Kızılcık Şerbeti'nde genelde ölümler diziden ayrılık getiriyor. En son Pembe karakteriyle Sibel Taşçıoğlu diziden çıkarılmıştı.